Жаңа Қазақстанның қалыптасуына сәтті қадамдар жасалды. Қазір еліміз тарихи күрделі кезеңді өткеріп жатыр. Президенттің мәжіліс пен жергілікті мәслихаттарды тарату туралы жарлығы бірнеше топтамадан тұратын саяси реформаның заңды жалғасы. Күшті президент ықпалды парламент халыққа есеп беретін үкімет қағидасы іске асып келеді, деді 7-ші шақырылым депутаты Аманжол Әлтай. Жаңа Қазақстанның қалыптасуының алғашқы сәтті қадамдары жасалды. Мына президенттің осы әрбір шешімі, осы жаңа қадамдары, саяси реформалары соның басы қасында әріптестерімен бірге, басқа депутаттармен бірге соның жаңа заңдарды, маңызды заңдарды, мемлекетіміздің дамуы үшін маңызды заңдарды қабылдауда солармен бірге осы үлкен істің басында болғаныма өзімді үлкен жауап, біріншіден жауапкершілік, екіншіден сол маңызды жауапкерлі істің басында болғаныма қуаныштымын.